tahai ke borok ipu ateng pen pusi, mane council so pore ko. Lasi autonomous state longle lang apot, laso council la autonomy, laso ajakong an doji ba dobom. Laso lo pulote, non an autonomous state longle lang apot, laso council along, kaita non ta aphrang ta non la state government abang athak pen nanglang unchari pulo, nangji unchari pulo. Dua bilang lote. Non bang phokep. Bang phokep angbong pen bang kep ke open. Pen bang throk bang ke limited. Anke bang phokep ra phli bang ke, la bang ke reserve for Scheduled Tribes. Non ili armai bang ke bang throk unnominated abang ke, la bang ke governor basam siti. Constitution along ketok tu, ye governor may consult the council also. So ultimately, bang ke lake kai ka pichini, ye la state government ang kaya ke. As per position of Rule 36, Karbi Anglong Autonomous Council, lake CEM, CEM si lake, Terang Kawan si reply pilo. Governor bang ke lake, governor bang dak, at least kipi ke CEM si recommend. Nominated list. As per position of Karbi Anglong Autonomous Council, Kali Karbi Anglong a CEM si alu luwe. Bonta jongsi governor is that ready to do it. Ibu tuan. Ini claim apa? Kali ajakong ke dulu ni. Mune claim pakai governor si, pakai ke dulu te. Council sa proke la vek nai. Governor Tokmo ke jodi pini a case kipon, latum aphan hem kangsam lang pulote, kachesong thang le damdelo. Lapusi sorkar kaman kimi ahut, sorkar aron kecheng ground rule kedo angbong pen labangso angdeng van ke mesenpo, khei aphan ta kachesong iya, ajoton ansi angsong ponun ko komatasi, laso angdeng song illegal atum kevan. Theni do abang ke mo ilitum MP akhai pulo request ke request dun. Lapen non sitame pulote alangtum kopima kevan nangtum nangdengdunvek nangji puta nanglitum ta Karbi Anglong arat aphan ikte pen ke non Karbi Anglong arat lo organization asong asong adim adim along along ka-oppose dolo, laso aputhak neli nanglitum aphan choningri kangtung ma lo kangsam lethor aphan, kechok lethor aphan, keme lethor aphan ke halahei asong atum pen nangtum kachingki kachethan ra konatsi alangtum aning kephopi aning kangthanse ma laso chepekeng ma hai. Kenangsot pusi neli, pen laso abang klempo pusi neli nanglitum aphan choningri. Aji 300 ahoi 3 bosor apor pulo, labangso clause 2.3, mesen 10 seats open for all pu pangdak ke lapi laso lapen tum kali tum, pi alam, wan ka boy ring tangko, bilang tum school, ya tum labangso, mesen labangso pi pulo, labangso apor pulo. Neli tidak mesen, memang kado, ajat arai ka, sulu bet tadi. Lapuson si nemo saha sovereignty ba right tai, schedule right kali, lapuson si matha, la international order mani nangji obligation do, lahai mani jam nangji. Lasi ladak tu hom ta MP akhai alam ke pulo. Lake, non ikor, non phe ikor, non ke menai. Chenam lo, salam ke. Non iphan apot la ke. Hala, UPDS le apot la, lake, reservation pun tidak. Oh, ta ini ke, ini bullshit lo hai. Bullshit ta open for all, for all, no, 26 le do ko. Lasi, non, nama ko sila, non sami, la, 10 seats open for all, thang ave, lapen bang kadokave athe, bota dak, non ST population ke, non ili ke 45% lo, sedang, kubo. Intelligence nai nai pulo kadokave arat la chini ho. Bang non ST population 55% lo. Lasi, bang aphan thang la pipe, pin nangji, ilisi. Lake thomkep, tribal area pu. Sita, halaso, ST atum case damde. Doctor Riang Terang pi ni ba, 2002 an jam si, alang ta jong pi, tapi alang ta lo, Bhutan lo, election ke contest longlo, as per clause 8, Constitution of India, Constitution of India, na kata pakai, dia tak lo. Oh, that has to be, a person shall not be qualified to be elected as a member of the District Council for Autonomous District unless he, A, is citizen of India, B, is not less than 25 years of age, C, is entitled to vote and the election of members of the District Council of the Autonomous District. Clear si toklo. Nangli India citizen lo, voters lo, 25 years age lo, pulote thurlong. Lasi non lake 26 constituency ta open for all, jok thurlong. Lasi non nanglitum ke out of 44 seat abangsi 34 abang ke ST reservation lo, labang ke 10 abang ke open for all lo. Hadak ke Terang thurlong lo, Ronghang thurlong lo, Bey ta thurlong lo, jok thurlong lo. Hadak ke open for all. Say for example, Bodoland atum ta 10 abang ke latum ke open for all lake. Athe ilitum along la 26 constituency ta non ke open for all lapen ke ilitum along reservation masi ave, as per Constitution of India lapen ke ladak abang ke, dak lang amon, ilitum ladak reservation pu along point 2.1 along nang na on tadi. Ada yang My humble suggestion lo, okay, no, OEM duni lang, memorandum duni. Hadak abang ke nangtum kosonsi chepakeng konduji ma, OEM duni lo. Laso tak kami na itu main laso ke nang kongsi duni. Lapen isi abang ke voters ta masi voting right dun ai ma laso ta abang ke qualification of voters not qualified. Fake pati. Lasi political ta abang ke itu agreement gitu, constitution changes ke mane. Laso ta abang ke means apprehension ta do. Laso different ni ta do. Yung to si chiri ke to de. Meti mande ko mai ta bijek ke upai lo. Pune alam terus tahu ta kudo. Lihat ke teman ke compare, compare. Lihat kita lo kuina. Na, amu ke na lo kosonsi lo properly ilitum with limited itu na jakong na Karbi Anglong Autonomous Council. KAAC area ke alam. Katu kita me political decision abang ke ilitum choningri lo authority mana, lalu katu kita chingvai sa sini, mungkin kali. So, itu mana? Nah, itu. Boleh, boleh. Itu belum vaksin, Mas. Lasi lana sebenarnya pakai itu, men aspect about history cannot make history. Lasi berarti history lah. Semar lo, so history lo, so aku bingung. Lasi semar pakai ini, tapi pakai non, dengan delimitation alam tak boleh. Delimitation bukan kopilo, basis kopilo, criteria kopilo, hadak si delimitate. Ahok 26 ta open for all lo, non ke 34 lo, non ke 34 lo, 10 nang open, 10 lo, 6 pa limited. So, jadi ilitum pu abang ke lahelo je, kevan tangtang ko ko ti skill, ilitum ke abang ke reserve ke lagi. 44 ta. 6 pa, 6 pa pai lagi. Na throk ki bang ke pai, bang ke pai lagi. Nominated ke nota, nominated ke bang throk lagi. Oh, bang bi lagi. Na, kita ta ko pai lagi. Athe dak ilitum abang ke non delimitation ko council si ada ko non delimitation ke. Tangte dak abang ke Scheduled Tribe Hills ko pulo tangte Karbi ta tebel di. Dak Garo, Dolo, Dimasa, Dolo, Congress ta lason atum ke anvan dia. Tangte ladak abang ke laso pressure ilitum ahin ke kopilo karjan. Rengma atum anta isi self constituency nangji. Garo anta self constituency nangji. Pulo tangte Karbi ta pulo. Dati si apprehension of agreement ata atum ke. Sebenarnya abang ke. Kosonsi ilitum abang ke. Nangnam pame men pulo tangte abang ke. Karbi abang ke si apor ke minority minority. No open for all pulo. Election lo kita kopilo ta nangli time. La ST Hills atum aphan try man, ate lake 16 plus bangkep ta chom. 25 ka 26 atum tangte magic number lo, no. Lalu sebenarnya abang ke, lake 10 plus 6 pulo tangte lalu 16, 16 plus mane ako ini pulo tangte 26 an pulo tangte Karbi atum isi apor abang ke anvan si pita time. Halaso isi ke bire bire do, kasi delimitation na chere pigatik. Hadak si ilitum abang ke kosonsi ma. Lasi nelitum pu abang ke. La 44 abang ke elected seat abang ke reserve de mana ko lapen 6 kala itu nominated abang ke pai kali, pai kali, la right kali, la right. Lasi, ate lake schedule area kali. General area kali. Lasi laso schedule area ilitum aphan. Laso jakong, kilo laso jakong abang ke, semet piu ilitum land, forest and water. Laso si ilitum thang ek ma. Semet kilo. Lasi nang document abang ke, lasi ada delimitation ka la, MOS, na kaya la, district ta. La Inglong Karlok itu, no, paling tak, Pirthe aron kali ma pusi nelitum ke matha pusi nahai matha si, TMC open for all ko bang ke, thangta sisa abi ati matha ke, Karbi atum ta aron pi tum kong na. Sita meka si ke, kisu kai ke reservation pipedet puson de, mo pit kai ka si sak to ko ke ko, lasi mo kinon ke ka sisa avelo. Penang ke, kali, penang to kali. Ekdom pai na, 90% ke la ke un dia lo, so, nang memo. Kini na, kini chok 90% ke. Ego matha, lasi ladak ke thangta sisa ave, kan ho ave. Lapen la logo ko ta kati ma, mo ke kati lang sida ke lo. Ba, mane ta, itum ke thangta repeat. Una complain ke lo, lasi lapen ke thangta sisa ave ma, lasi asui la close ke mesen. Di to ma te ni. Lasi, ini, nelitum kelang ingkir pen lagi, di pikir, lasi amat, di puji na. Laso 2.3, laso Mohen Teron sar ta pulo lasi bahari danger. Lapen ke, lake, di Inglong pen ke, laso record abang ke, lain lo ke lain. Ite nangtum matha non abang ke, itum 26 constituency ta open for all. Open for all mate 26 constituency. Yoga thurwa. Ansi abari ma MP Doctor Jayanta Rongpi la, Panchayat President aphan phone nanglo. Netum ahut ta Dilip Sur pen ta West Karbi Anglong Chinthong constituency lo Nepali thurdunlo. Halaso thurdun pen case pilo, High Court case kedamlo. Dak ke as per paragraph 28 Act pen tribal area. Table 1, 2, 3. Isi abang ke North Cachar district lo, isi abang ke Tokmo ke jodi pini a case kepon, latum bat hem kangsam lap pulote, kachesong thang le damdelo. Lapusi sorkar kaman keme ahut, sorkar aron kethi do ground rule kedo, angbong pen labangso angdeng van te mesenpo, khei aphan ta kachesong iya, ajoton ansi angsong ponunpo pu matasi, laso angdeng song illegal atum kevang. Ningje do abang ke mo ilitum MP akhai pulo request ke request dun. Lapen non sitame pulote alangtum kopima kevan nangtum nangdengdunvek nangji pu ta nanglitum ta Karbi Anglong arat aphan ikte pen ke non Karbi Anglong arat lo organization asong asong adim adim along along ka-oppose dolo, laso aputhak neli nanglitum aphan choningri kangtung ma helo kangsam lethor aphan, kechok lethor aphan, keme lethor aphan ke halahei asong atum pen nangtum pen kechethan ra konatsi alangtum aning kephopi aning kangthanse ma halaso chepekeng ma hai. Kenangsot pusi neli, pen laso abang klempo pusi neli nanglitum aphan choningri. Notification pibomlo, lasi pini khau nangli aphan pusrapor pulo, lapuson clause 2.3, Western, 10 seats open for all pu pangdak ke lasi laso pu, lapen tum kachesong, pi alam, wan kang wai ring ketang pu, ketang pu pu, ya pu teman tum laso, aphan Western, laso pu pu laso aphan pulo. Neli, ante lagi mesen, teman pado, jama hai ta, sulu bai tadi. Lapuson si neli matha, sovereignty ba right tai, schedule right kali, lason si matha, la international order mani nangji, obligation do, lahai mani jam nangji. Lasi ladak tu, mo ta MB ya kaya lagi pulo. Lake, non report, non report, non ke minai. Chenam lo, salam ke. Non report, la ke minai. Hala, UPDS report lo, lake, reservation pun tidak. Oh, ta, ini 44 seat lo he. 44 seat ta open for all, kosong si lo, non 26 le lo kosong. Lasi, non, nama ko sila non sami, la, 10 seats open for all, ke, thang ave, lapen bang, kadokave, ake, kita dak, non ST population ke, non ili ke 45% lo, sedang, kubo. Intelligence nilai nama pulo kadokave alat la chini hul.